Na minister wey dey look out motor and road with the passenger, wey dey call say Minister Jean Ernest Masenangale Bibehe. I no know why other names wey dey enter person UK. But na im name. According to commandeer wey don write am, wey President Paul Biya tell you say do am. The book wey dey send am for we for Tori House here, e dey show say they want make all man e follow their idea for see how they fit solve problem for inside transport sector. Transport sector mean say road, motor and other things. See car accident, you know say as the year start o, the number of people wey don die by accident is to kill somebody. Accident for the year, e don double the one for 2019, 2020. I will say na half of 2021. But the accident wey happen for the year, if na that other year, dem go talk say, aha, na that young boy dem dey give dem changi. We say, aha, na driver dem dey craze. We say, aha, na motor dem don dey fail, na Chinese motor dem. We say, aha, na road. Now we don combine. In fact, all the factors that can promote accident have combined in Cameroon. Na the thing wey make am now, President Paul Biya don give order for minister wey dey look out road, Massa Jean Ernest Masenangale Bibehe, say write am book. Say campaign e dey outside now for look out driver dem and motor dem and road. So if you be driver, hear fine. As I dey talk today, e don already go make ashawe for some bus wey dey call say Boca Voyage. When the driver be dey run, e no know say minister don already go stand for road. You know say President Paul Biya give order, dem dey follow am. So as yesterday the book today, e command the Kutu man go stand for road. Minister o, e radar motor, when the motor car go short, he say, "Oh, serré, serré là-bas." Dossier the motor. As they give dossier the motor, he just take the book to go in. Say you have been suspended. That means he seize the book. Say the motor be dey run over speed, and over speed na part of thing wey cause accident. So the commander wey be write am, e show say campaign dey outside for see how they fit fight palava accident dem for road for inside Cameroon. No be only for road for Bamenda, no be only for road for Douala, no be road for Yaoundé, the whole Cameroon. So Kutu dem now, especially that road safety people dem, dem go dey for serious work for road. When you dey drive, drive small small. You dey see sometimes motor dey comot Bamenda for go Douala, the speed wey motor dey run for comot Bamenda go Douala, motor dey go enter for 2 o'clock for night. Like say una wan go na for Japan? Eh? Drive motor small small, people dey go reach. No matter how you hurry, you go still reach your place where you dey go, even if you dey waka small small. You know say road for Cameroon now na hmm. The road na hmm. You fit wan dodge pothole for left, wan go for right, you enter na inside cassava farm. You fit wan dodge some pothole, so you enter na corn farm. Some ballon wan follow you, wan dodge one, you comot na for front camion wey dey na for taxi, e grind una. So small small, when you dey for road, drive small small. You hear, no? Then the same I tell una say, driver dem wey dey overload, the minister will deal with you. When they say 70 seater, as the motor stop, the counter e be 71. You are in trouble. You will wear one trouser with minister. If they say your motor na 30 seater, or na 10 seater, or na 19 seater, the counter may pass the number wey suppose dey inside the motor, you and minister go wear one trouser. Sabi say when President Paul Biya hala him, he go hala you. And when he hala you, Kutu dey go hala you. And when Kutu hala you, you go go back counter. And when you go back counter, you must lost something. If you no lost something, you go remain there. Una lie, una hear, una lie, una no hear. He say, ma tell una again too say, he don give some number dem. When I come to read tomorrow, I will give una that number dem. Say if you sit up for inside bus, you see driver start answer a call wey dey drive, just pick phone say, "Hello, ministre. Maintenant là, je suis dans la bus Avenue Voyage, par exemple, ou Bouka Voyage, ou Vatican, ou Mugamo. Maintenant là, les drivers sont installés son collet, mais il appelait son B, il dit que B, comment tu vas? Quand il drive. Donc, why you do so? They just say, give me the vehicle, the number of the vehicle. They suspend the agency because na all the thing dem say you make am, or they get road accident wey you no fine. We don hear no? The one dem for Mbengwi. I no wan talk una own. You see taxi, the taxi, this small, small, small taxi wey dey run Mbengwi road. You see speed. Taxi dey comot sometimes take 30 minutes from here to Bamenda. Enter pothole, vap! Come enter pothole, e be like say it na jet plane. I no know wetin you go talk. Minister, because for Mbengwi road, we don already know say we pass settle our control. Cover fire. Whether we get na six man or na eight man, settle control, go na go. We thank the head of state. I will thank the president of government. I will ask a question, say, na which one bad? Na President Paul Biya bad or na minister dem bad? Or na the people dem work under him dem bad? Na which one? Ama answer by yourself. Na politics. My teacher be teach people, secondary school say politics is a game of interest. And e depend how you play the game and who you partner with. Anyhow, dey master. Na leave am.